Church Ramasima. Au cavu sara mai na koro o Dama mai Bua. Mada au a vakavinavinaka vakalevu, ni kucokova rawa ni kena mai iko, turaga minisita na liuliu ni yabani qele, turaga CEO, vakalesilesi. Rawa ni iko me mai, iko ni iko me mai ciqoma rawa grant na vuku ni kabani koro. Na vakalevu na veivuke levu ni veivuke mai rawa ni mai solia vua Abani Qele Maroroi na siga Rakiti nikua me veivuke na dela ni vanua vakaturaga mai toro na koro o Dama. Rawa ni mai vakadua bisinisi vakoro. Kena au ia na bula oro cake. Sa ga vakabisinisi ni a vakavakui. Rawa ni rawa ina bula saka na dela ni vanua. Mai iko mai vakamacala vakalevu mai au tau ni vinaka na Abani Qele na turaga ena liuliu na vakalesilesi. Mai rawa ni mai ciqoma iko veivuke ni siga Rakiti nikua. Ni balavu sa. Taumada au vinakataka vakalevu na tabacakacaka ni Qele Maroroi ni rawa ni soli vei keitou e dua na veisolisoli levu sa mai turai tu mai matanavotu keitou vei keitou na veisolisoli sa mai oti na qaravi rawa na siga nikua. Me baleta ga na project beka se keimami na lai qarava voli tiko ina koro se ina dela ni vanua. Me dua ka na turaga me keimami na lai qarava voli baleta me dua na vurevure ni lavo beka se na lako beka mai na koro. Qo e dua beka na contract keitou a saga beka vei na Fiji Roads. Sa mani keitou taura tiko e dua na 63 beka na kilomita. Keitou na samaka tiko na loma ni veivula. Ia na loma ni veivula ya me keitou na samaka rawa ena 63 se 64 na kilomita. Keitou na rawata tiko beka na 28 beka na udolu ena loma tiko ni dua na vula. Keitou sa mani mai biuta neitou vola kerekere ena tabacakacaka ni Qele Maroroi. Ena kena sagai na me dua sara na kena itolili. Me veivuke tu ga vei ira na lewe ni koro. Ena kena lai qaravi voli tiko na veiqaravi ena tolo ni sala mai Bua. O koya keitou sa mai tiko voli siga nikua keitou sa mai qaravi voli tiko kina na kena veisolisoli vei rau na turaga na CEO ni tabacakacaka ni Qele Maroroi. Keitou sa vavinakataka vakalevu sara ga na rawa ni soli tiko na e dua na kena vakanananu mai vei ratou me rawa ni ra vukei o ira na kawa iTaukei era tu voli na dela ni vanua. Au kila na rawa ni ra vakabauta eso beka na vanua era dredre beka ra sotava tu na bula vakailavo. E tu na qele. Au kila era sa dredre tu beka na nodra tekivu me ra cavukalawa. Baleta e sega beka ni dua na ka e tu me ra tekivu rawa kina. Au vavinakataka tiko vakalevu na tabacakacaka ni Qele Maroroi ni rawa ni soli tiko e dua na vakasama, e dua na vakanananu rawa me na vukei kina. O keimami beka laki tu beka na dela ni vanua. Vakabibi keimami na kawa iTaukei. Ena sagai tiko me dua na ka me keimami vukei kina na kena ka vakabisinisi. Me rawa ni tubu kina na ka vakailavo ena dela ni vanua. Sa tiko sara na vakalesilesi ni Qele Maroroi. Mai dua sara tiko ga na noqu itavi vosa. Vosa tiko ga ni vakavinavinaka na veika sa mai rawa voli siga nikua. Sa sega ni balavu, sa savataka na kena levu.